Montaidh agus Trèan nan Taibhse. Seo Montaidh. 'S e uilebheist mòr tapaidh a th' ann. Seo Tofaidh a charaid. Tha Tofaidh laghach. Aon latha, chaidh Montaidh agus Tofaidh dhan fhèill. Chaidh iad air trèan nan taibhse agus bha an t-eagal air Montaidh. "Seall an damhan-allaidh!" thuirt Tofaidh. "Càite?" thuirt Montaidh. "Seall an cnàimhneach!" thuirt Tofaidh. "Càite?" thuirt Montaidh. "Seall an t-uilebheist mòr!" thuirt Tofaidh. "Càite?" thuirt Montaidh. "Ha ha, 's tu fhèin a th' ann," thuirt Tofaidh.